Shalom teman-teman Permata, gundari seh kita paksana jam doa Permata GBKP. Mari pesikap dirita, sibuat Alkitabta, sitamaken HP-ta, lebe-lebeta, radu ras kita ngelakoken PA online-ta. Mari radu ras kita rende, Mengalirlah Kuasa Roh Kudus. Mari sipebulat ukurta, radu ras kita ertoto. Bujur ikataken kami Tuhan, i ja arah pengarak-ngarakNdu, enggo ka kami temanindu bas terangna warindu seh paksa berngi enda, o Bapa. O Bapa, kentisik nari ate kami menaken ibadah PA online kami, Kamlah tetap si masu-masusa, gelah banci erdalan alu mehuli. Enda nca toto AnakNdu si paling sempurna, arah kami erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Endeskenlah dirita jadi perkakas i bas tan pande si mulia, e me kap Tuhan Dibatanta. Berelah dirita itepa jadi perkakasNa nehken keleng ateNa bage pe dameNa man sekelewetta. Mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 302. pe lang. Mekatep kita selaku Permata GBKP Lalar. Ninta maba terang, tapi rusur talu i bas gelap. Ninta maba kuili-ulin, tapi mekatep talu i bas sura-sura daging. Seh maka sontar kiniersadanta sapih-sapih kita manusia. Mbue belat-belat sibahan i bas geluhta. Aku kalak Karo, kam kalak Jawa. Aku Kristen, kam Islam. Aku bayak, kam Musir. Aku PNS, kam perjuma. Perbedan e sibelin-belinken, seh maka mekatep sipanjang hunjuten. Kita sapih-sapih manusia, terkadang la kita sadar maka kita kerina seri i adep-adepen Dibata. Kita kerina itepana radu ku doni enda. Tempatna saja si berbeda. Tuhan mereken kita kegeluhen si susah, bahwa Tuhan tek maka kita ngasup ndalanisa. Mari radu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 436. Siakukenlah kerina salah lepakta i adepen Tuhan, pindo gegeh man Ia, gelah ipengasup Tuhan kita ndalanken kerina si pedahkenNa. Teman-teman Permata, mari rende kita, Kam Nebusi Aku, Tuhan. Tuhan, megati rusur, la kami sadar maka kami enggo terjerumus bas dosa. Megati rusur, akap kami, kami si payona, Tuhan. La ikuken kami megelut peraten teman kami, orang tua kami, Tuhan. Sura-sura kami saja rusur ipedalan kami, Tuhan. E maka tatap kami, Bapa. Tatap kami, Tuhan. Ampuninulah kerina kesalahan kami, Bapa. Baik e sengaja ras la sengaja ibahan kami. Alemi kami kerina anak-anakNdu, Tuhan. Gelah kami tetap metunggung. Tuhan, kami tetap banci erdalan i bas dalan. Enda je Tuhan, sebab kami ertoaken anak Yesus Kristus Juru Selamatkan manusia. Amin. Sebelum masuk kita ku Kata Dibata, rende kita, Tuhan demi aku selalu kesahNdu. Denga kita ngaloken Kata Dibata, mari sikap ukurta, ras kita ertoto. Ngataken bujur pusuh kami man baNdu, Bapa kami si ni Surga, keleng ateNdu tetap tergejap nandangi kami, nemani kegeluhen kami i bas kami mentasi wari terang ndai. I bas waktu si kentisik enda, o Tuhan, ate kami erlajar kerna KataNdu, sebab igejapken kami KataNdu e me si jadi gegeh kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Pengarapen kami i bas kami ngaloken kerna KataNdu, gegeh kuasa Kesah Si Badia si ngajari kami, si peangkaken man kami kerna KataNdu, gelah banci i bas kami ngaloken kerna KataNdu, banci mpelimbarui kiniteken kami. Kerna kemahenNdu si ipakeNdu jadi alatNdu guna nehken kerna KataNdu, Tuhan si perlengkapisa alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, lalu bage KataNdu e tangkas man kami kerina anak-anakNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap guna ngaloken kerna KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, ipindo kami enda kerinana man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi bahan renungen, bahan PA Permatanta i bas minggu enda, bagi enggo iaturken, e me surat Rasul Paulus nandangi perpulungen Kolose, Kolose 3 menaken ayat 12 seh ku bas ayat 15, iogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Kam anak-anak Dibata, kam ikelengi dingen ipilih Dibata jadi sikerajangenNa. E maka pakekenlah paken ate perkuah, mehuli, rukur meteruk, lemah lembut, dingen saber. Ola kam pergelut dingen si alem-alemen salah adi kitik ukurndu ibahan kalak. Kam arus si alem-alemen salah bagi Tuhan enggo ngalemi salahndu. Janah i babo si e kerina, arus kam si keleng-kelengen sebab keleng ate mpersadaken kerinana alu serta. Dame si ibereken Kristus i bas pusuhndu min si ngajari kam, i bas erbahan keputusen-keputusenndu. Sebab guna dame kam ipilih Dibata jadi sada kula, e maka ngataken bujurlah. Kekelengen ni Tuhan, anak-anak kami kam Permata, adi sipepayo raduken bahan renungen si seh man banta, i bas kam ngelakoken PA Permata i bas minggu enda, Paulus mpersingeti perpulungen si lit i Kolose, gelah namin alu payo itandaina ise ia. Maka nina Rasul Paulus nandangi perpulungen e, "Kam anak-anak Dibata." Labo erndobahen kalak Jahudi ras la kalak Jahudi, kalak si ersunat ras la ersunat, bage pe labo erndobahen budak ntah pe kalak bebas. Janah i babo si e kerina nina Rasul Paulus, gelahna kam tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, sialem-alemen salah, dikune lit kalak erbahan salah nandangi kam. Engkai maka bage nina Rasul Paulus nandangi perpulungen e? Erkiteken paksa si ndai, i tengah-tengah perpulungen Kolose, maka lit pengajaren si papak reh nandangi perpulungen e, lit guru-guru perguak reh ku tengah-tengah perpulungen, ngajuk perpulungen e, adi atendu kam ndatken kemalemen ate, kam nembah man kuasa-kuasa si lit i awang-awang. E ngatakensa maka kai si isehken e, e me ajaren palsu, e me guru-guru perguak. Ate Rasul Paulus nandangi perpulungen. I bas kiniersadan si lit i tengah-tengah perpulungen Kolose, e banci mbabai ia nteguh kinitekenna ngasup ngelawan guru-guru perguak e. Adi sipepayo raduken bahan PA Permatanta i bas minggu enda, si ertemaken nina maka mengasihi lingkungan, toleransi umat beragama. Mengasihi, adi basa Karona e, e me engkelengi. Kata keleng ate e enggo biasa sibegi, ras enggo kam biasa sibelasken. Janah ban enggo rusurna sibegi, ban enggo rusur sibelasken, tempa-tempa enggo biasa-biasa siakap erti kerna keleng ate. Labo sieteh maka keleng ate e mbages kal ertina. Sebab dah kam lit ka nge ibegi kami si ngatakensa, maka keleng ateku ia adina ikutkenna katangku. Banci kataken kai si ibelaskenna e, keleng ate si isehkenna e lit saratna. Keleng ateku ia, adi keleng atena aku. Mehuli kuban man bana, adi mehuli banna man bangku. Tapi adi lang, 10 kali lipat la ulin arah aku. Bicara la gia si erkiniteken. Bicara kalak si la nandai Dibata gia, ngasup nge ia ngelakoken si bage rupana. Contohna, i bas kita ngelakoken perayan-perayan mungkin saja i je ipilih panitia. Jadi i bas ipilih panitia ndai, erkiteken si milihsa ndai la bagi ukurna, la ia nggit guna jadi panitia. E ngatakensa keleng atena ndai ilakokenna nandangi kalak si bagi ukurna. Jenari seterusna, adi ngerana kita kerna keleng ate. Nehken keleng ate e, maka banci ia sempurna, maka banci ia tersehi kerna kai kin erti keleng ate, harus ipalasi arah Kata Dibata. Harus ipalasi arah erkemalangen nandangi Dibata. Lang adi lang, labo ngasup nehken keleng ate. Jenari katakenna ndai mengasihi, engkelengi lingkungen. Lingkungen si nimaksudken i bas paksa enda, e me kerna teman sada kelewetta, ntah pe banci kataken teman sada kesain, ntah pe tetangga. Raduken kesibuken si genduari si idah kami, maka lanai lit waktunta guna ercakap ras teman sekelewetta ntah pe tetanggata. Engkai? Tempa-tempa lanai bo siakap penting guna ercakap ngerana ras sekelewetta. E maka bicara sakit pe tetangganta e, banci lanai bo sieteh. Gundari akapndu, bicara siukuri kal, maka tetangganta, temanta sada kesain, e me temanta si ndeher selain kade-kadeta. Engkai maka bage ning kami? Dikune la lit cuan, e khususna nandangi orang tua. Lang adi kam, anak-anak kami Permata, mungkin langa bo perlu kal cuan. Dikune la lit cuan, bicara lit pe keluarga perbinaga cuan i Kabanjahe, labo ku Kabanjahe legi, tapi man tetangga nge ilegi. Ku je nge ipinjam. E ngatakensa maka Tetangga e tuhu-tuhu penting nandangi kita. E maka perlu jalin hubungen si mehuli, si keleng-kelengen radu ras tetangga. Jenari seterusna maka katakenna toleransi ntah pe saling menghargai. Ope denga kita ngerana kerna toleransi nandangi umat beragama ntah pe ajaran agama si deban, si pepayo lebe, si evaluasi lebe i bas kam anak-anak kami Permata. Uga nge kira-kira i bas kita si sada kiniteken? Apakah i bas kam anak-anak kami Permata enggo nge saling menghargai? Enggo nge saling sikeleng-kelengen? Ntah lit denga nge terjadi i je pengelompoken? Lit i je belat-belatna? Dikune jadi lit pengelompoken i tengah-tengah Permata, lit kari si ngatakenca si enggo ia erdahin, ia ka gabung ras, si sekolah denga, ia ka gabung ras, si pengangguren, ia ka gabung ras. Tentuna la banci lang terjadi perpecahen i bas Permata e. Engkai maka bage ning kami? Katawari waktu si enggo erdahin guna banci nuriken pengalamenna ngajari agi-agina si sekolah denga. Adi lit kelompok ndai. Katawari banci si sekolah denga erlajar man kakana, uga kin maka banci pagi ia kenca tamat SMA masuk ku bas perguruan tinggi, katawari banci sungkunna. Adi lit pengelompoken i je. Jadi arah e teridah, bagi kai si enggo isingetken Rasul Paulus, maka kiniersadan nge si penting i tengah-tengah perpulungen, i tengah-tengah Permata, gelahna arah kiniersadan e ngasup ngelawan kuasa-kuasa doni enda. Bagi kai si nialami perpulungen Kolose. Dikune la meteguh kiniteken, la meteguh kiniersadan perpulungen e, reh murahna kal pengajaren si papak e reh. Adi la nteguh kiniersadanndu kam anak-anak kami Permata, e uga pe murah la siangkan, erkiteken i je rusur turah kerna penungkunen i bas pusuh, maka uga kin ia lit lalap kalak si salah. Persoalenna i tengah-tengah kegeluhenta i bas paksa genduari enda, maka aminna pe lit kalak si salah, lang adi benar kal kerina, labo lit, pasti nge lit si salah. Tapi kita hanya menuntut kalak si deban gelahna nggeluh bagi sura-suranta, tapi la lit penungkunen i bas pusuhta, apakah kita nggeluh bagi sura-sura kalak? Nah, dan banci si evaluasi e. E maka nina Rasul Paulus, sialem-alemen kam. Bicara lit gia kitik ukurndu ibahan kalak si deban, ula e pebelin, tapi keleng ate e lah pebelin i bas dirindu. Penungkunenna. Apai nge rusuren nuntut i bas pusuhta, gelahna min kalak si deban berubah? Apai nge rusur nuntut i bas pusuhta, gelahna min kalak si deban ndalanken bagi ukurta, tapi kita la nggit berubah? Apai kin e murah ndalankenca? Tentuna murahen nge kita merubah dirinta asangken merubah kalak si deban. Sebab nina, jangan harapkan kita bisa mengubah dunia kalau kita tidak bisa mengubah diri sendiri. Jadi arah e kekelengen kami kam kerina, anak-anak kami Permata, bagi Paulus enggo mpersingeti perpulungen Kolose gelah tetap ersada, sikeleng-kelengen, gelah ula murah masuk pengajaren si papak e, gelah arah kiniersadanna banci nteguh kinitekenna. Bage me pe iajuk kam, kita kerina, gelahna i bas erbage-bage karakter, i bas erbage-bage latar belakang, i bas erbage-bage suku si lit i tengah-tengah kutanta enda lebe khususna, bage pe bicara uga gia sekali pengajaren-pengajaren dogma i bas gereja tetangganta, ituntut kita gelah tetap ersada, La saling menyalahken, la njuruken kalak si deban, tapi i bas kinierbagin e kita ituntut ersada. Sebab nina ndai i bas ogenta, i bas kitab Kolose ndai, Kolose 3 ayat 12 seh ku bas ayat 15, si buat kami i jenda i bas ayat 15b ngatakensa, "Guna dame me kita ipilih Dibata guna jadi sada kula ras Ia." Jadi la lit alasen i bas kita guna mpeturah persoalen. Sebab adi kita si mpeturah persoalen, kita lanai maba dame. Ituntut kita, kita ipilih Dibata, kita ijadikenNa jadi anakNa labo erkiteken pentarta, labo erkiteken bayakta, labo erkiteken jileta, tapi pelin-pelin keleng ate Dibata si isehkenNa nandangi kita. Jadi kita pe harus sikeleng-kelengen, gelah arah keleng ate ndai tetap teridah kiniersadanta. Amin. Ras kita ertoto. Melala kal ikataken kami bujur man baNdu, Bapa kami si di Surga. I bas Kam enggo ngerana man kami arah kataNdu. Pengarapen kami Kam si nuanken kerna kataNdu, gelah arah kataNdu si enggo ialoken kami, banci e jadi cikepen kami, e jadi ciken kami, i bas kami mentasi wari-wari kegeluhen kami. Suanken kataNdu e ku bas pusuh peraten kami, o Tuhan, gelah teridah buahna, ngasup kami ngelakoken si mehuli, sikeleng-kelengen, dingen arah e pe tetap teridah kiniersadan arih kami. Bujur ning kami man baNdu, o Tuhan, i bas Kam enggo ngerana man kami. Bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto dingen ngataken bujur man baNdu. Amin. Meriah ukurta enggo sibegiken Kata Dibata, rende kita Ku Ikutken Me DalanNdu. Sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, i ja pengarak-ngarakNdu enggo ka kami temanindu bas benana PA kami seh asa gundari. Tuhan, enggo ka ndai ibegiken kami sada bagin i bas kataNdu, Kamlah tegak si masu-masu kami si megiken kataNdu e, gelah banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. O Tuhan, la kami lupa ertoto kerna pendeta, pertua diaken, ras BPMR kami, Kamlah tetap si masu-masu kegeluhenna, Kamlah tetap ngasup ia, gelah tetap ia ngasup melayani i bas dahiNdu, Tuhan. Tuhan, la lupa kami ertoto kerna pemerintahan kami si megajangna seh ku si meterukna, Kamlah tetap si masu-masusa, gelah banci ia ndalanken tugas si enggo ipercayakenNdu man bana, Tuhan. Tuhan, la lupa kami ertoto kerna kegeluhen anak Permata, i ja pe ia ringan, Kamlah tetap si masu-masusa, Tuhan. Anak Permata si sangana ndarami dahin, Kamlah tetap si njumpaken ia dahin si cocok, Tuhan. Anak Permata si ndarami teman nggeluh, Kamlah tetap si pejumpaken ia teman nggeluh si cocok ras sesuai ras keinginenNdu, Tuhan. Tuhan, anak Permata si sangana sekolah, Kamlah tetap si masu-masu persekolahenna gelah banci erdalan alu mehuli. Anak Permata si sangana erdahin, Tuhan, Kamlah tetap si masu-masu ia gelah ia tetap ngasup dalanken dahinna e alu meriah ukur. Tuhan, la lupa kami ertoto kerna orang tua kami, i ja pe ia ringan, Kamlah tetap si masu-masusa, Tuhan. Gelahna ia banci bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Tuhan, la lupa kami ertoto kerna keadaan ekonomi jemaat, Kamlah tetap si masu-masusa, gelah jemaat murah rejeki, gelah banci icukupina kerina kebutuhanna. Tuhan, la lupa kami ertoto kerna Gunung Sinabung, si sangana mengguncang kerina masyarakat sekitarna, Tuhan. Kamlah si meredahken gunung e, Tuhan, gelah banci masyarakat si sekitarna beraktivitas kembali bagi si sebelum terjadi gunung enda meletus. Tuhan, enda ca toto anakNdu si kurang sempurna, reh kami erkelangken anakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Mari dage radu ras kita ngataken pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan si cukup bas wari enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bebani si bebani, tapi bebanilah kami si bebani. Sebab Kam si nai kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. PA ta enggo dung, sampai jumpa PA berikutna. Bye bye.